Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov sawv daws kuj rov qab los muab kuv hais caum caum kuv kawg li. Ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj rov qab los hais txog rau ntawm niam hluas Paj Ntsais dua thiab nws kuj hais rau kuv hais tias cas kuv tseem rov qab los tsaus nuj tsaus nqi, tsaus kuv tej me nyuam kom them nqi fais rau kuv no ces hnub no kuv thiaj rov qab los tso nws cov lus no yog ob zaug na. Es sawv daws ho ua siab ntev caum caum kuv thiab mloog kuv thiab. Sawv daws pheej ntshai ntshai hais tias kuv mas yog ib tug niam tsev phem tab sis kuv yog ib tug niam tsev zoo na. Es kuv ceeb toom rau nej paub hais tias yog tsis zoo no ces kuv twb tsis muaj lub ntsej muag rov qab los tawm rau saum huab saum cua no tab sis kuv yeej yog ib tug niam tsev zoo na. Cov tsis zoo ces yog cov lam tau lam xyav kuv xwb os. Es sawv daws rov qab los mloog sib cog mloog cov lus no seb lawv ho hais lawv cov lus iab liam kuv npaum li cas thiab no na. Iab liam kom txaus es thiaj li zoo nej lub siab os na. Nej cov ua niam ua txiv nej xav li cas txog rau ntawm Ib Kwj, qhov uas nws kom nws cov me nyuam rov qab xa nyiaj mus them nqi dej nqi fais peb tsev? Nej xav hais tias nws yog ib leej niam zoo li cas? Es yog nej ne, nej puas hais kom nej cov me nyuam xa nyiaj los them nqi dej nqi fais li Ib Kwj thiab los yog nej yuav phem nej xwb? Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg, peb sib coj mus mloog Ib Kwj ob peb lo lus uas nws tseem nco txog nws tus me qub hlub rau peb sawv daws tau mloog txuas ntxiv. Tom ntej no es kuv mam rov qab los tham rau peb sawv daws mloog dua peb mus mloog tau. Qhov uas nws hais tias kom peb sawv daws rov qab los mloog nws tham ntawm kuv es kuv nim nco nco kaub muag tas zog li, es kuv nim seev tas li. Kuv hais rau koj ua niam hluas Paj Ntsais hais tias niam hluas, tej no ces kuv lam ua kom lom zem xwb los mas, nej tsis paub kuv lub tswv yim ua lab qho xwb los. Kuv tsis yog nco nco kaub muag es kuv yuav los quaj tas li los yog kuv yuav los hais tas li na. Qhov no yog kuv ua lab qho kom kuv lom zem thiab kom sawv daws caum kuv tus kiv tod thiab caum kuv xwb. Kuv tsis yog tias nco nco npaum ub npaum no li na. Koj xav no mas koj yuam kev dhau lawm. Tab sis txawm koj tso los tsis ua li cas na. Koj muab kuv cov lus tso kuj yog ib qho zoo kawg nkaus li thiab. Ho hais txog ntawm qhov hais tias nqi dej nqi fais es kom sawv daws sim xav seb kuv puas yog ib leej niam zoo es cas kuv ho los tsaus kuv cov me nyuam kom them kom tau nqi dej nqi fais rau kuv cov me nyuam. Tab sis kuv hais no rau koj, koj hais koj cov lus ntawm koj na, ces nws kuj yog hais tias los muab kuv no hais yam tsis muaj hais tias kuv nim los tsaus kuv cov me nyuam kom muab nyiaj kom tau los rau kuv them nqi dej nqi fais. Qhov no mas kuj yog ib qho hais tias nws kuj ua ib tug viv ncaus nyob los nws kuj siab phem thiab kuj hais tej yam tsis muaj tseeb. Kuj yog lam dag rau lub teb lub chaw, kuj yog ua kom peb cov poj niam no ntaus nqi tsis zoo rau kuv los yog tsoom tub huab tub cua sawv daws ntxub ntxaug kuv ces muab kuv coj los hais xwb. Nws muab kuv xyav lub npe phem npaum li no. Kuv yog ib leej niam, kuv thov hais rau ib tsoom tub huab tub cua, cov cem cem kuv thiab cov muab kuv hais mus rau qhov phem tas zaj tas zog mas hais ntau yam kawg nkaus li, ua rau kuv kuj meem txom kuv kawg thiab. Kuv yuav rov qab los teb rau nej na, yog hais tias kuv tsaus kuv cov me nyuam nqi dej nqi fais heev npaum li no, ua cas nej ho tsis muab kuv cov lus coj los hais thiab nej tsis txaus siab, ua cas nej ho tsis muab ntaub muab ntawv tuaj pov rau nom rau tswv, es kom kuv coj mus hais hauv nom hauv tswv, es kom kuv cov me nyuam no them nqi na? Ua cas koj lub siab ntawm koj yuav mus txia ntshav tag npaum li koj na? Es koj tseem niaj hnub iab liam kuv tias kuv tsaus nuj tsaus nqi na, cas koj muab tsis tau pov thawj ib qho hlo li coj los rau kuv hais rau kuv li na? Es nej yuav muab kuv cov me nyuam no thiab kuv no ua plaub ua ntug rau saum huab saum cua, nej yuav muab kuv no tsim txom kom kuv no tuag sawv ntsug rau nej ntsia no. Cas nej siab phem tag mus nej os ntuj, kuv cov me nyuam no kuv yug tau es yog hais tias kuv them tsis tau nqi fais los kuv hais los kuv yeej muaj cai hais kawg. Kuv yeej muaj cai hais lawv kawg, kuv twb pom xeeb yug tau lawv, puag thaum lawv me me kuv twb tu lawv hauv kuv lub plab no luaj li no lawm na, lawv txawj mus khwv nyiaj khwv txiaj na. Es kuv ua niam no kuv yog xus mus hais tias kuv tsis taij na es kuv cia li tsum lawm los kuj yog, ho yog kuv ho taij no los lawv yeej muaj txoj cai pab kuv tau na, yeej tsis muaj leej twg txwv txiav tau kuv npaum li nej hais. Mas nej saib tsis taus kuv mas nej txhob txwm muab cov lus no coj los ntxeev los ntxo kom kuv no tau lub niag npe phem npe tsis zoo, tab sis qhov tseeb tiag mas yog nej iab liam kuv yam tsis muaj qhov tseeb na. Ua cas nej lub pob ntseg yuav mus sib tag npaum li nej, yam zoo ces nej tsis hais na, ho yam phem es tsis muaj no ces nej muab coj los hais na. Mas kuv pom tau hais tias ob peb hnub no cov hais kuv hais tias qhov nqi fais no mas hais coob kawg kiag nkaus, zoo nkaus nej tsis muaj laij, zoo nkaus nej vwm lawm na, zoo nkaus nej cia li npab vwm, nej cia ua li ib txhia niag zoo nkaus li tej tug niag aub vwm cia li lam tau lam tom neeg xwb, yeej tsis paub txog hais tias tus neeg ntawd yog neeg tseeb los neeg cuav na. Es lam tau lam tom xwb na, nej zoo nkaus cov aub vwm ntawd xwb na. Qhov hais tias kuv tsaus nqi fais no mas kuv qhia rau nej hais tias nej vwm thiab nej npab, nej ua neeg tsis meej pem, nej ua neeg tsis zoo es ua neeg xav iab liam leej twg ces iab liam xwb, nej twb tsis paub qhov tseeb. Qhov no mas kuv xav tias Paj Ntsais, yog nej mob siab npaum li nej hais es qhov niag nqi fais xwb, yog hais tias kuv them tsis tau los kuv taij kuv cov me nyuam los yeej tsis txhaum, ho txawm tias kuv ho taij kiag lawm los yeej tsis txhaum, kuv twb ho tsis tau taij los nej ho twb muab liam hais tias kuv taij lawm no mas qhov no yog ib qho nej siab phem rau kuv kawg nkaus li na. Tab sis thov lub ntuj thiab daim av nyob rau hauv lub qab ntuj no, ntuj nruab nrab no, txiav txim hais tias cov tib neeg iab liam kuv yam tsis muaj li no, nws lam tau lam hais kuv xwb, nws yuav poob txoj niag kev txom nyem zoo li kuv no, nws yuav tau mus ris yam niag lus phem lus tsis zoo, es yam niag lus iab liam ntawd kom poob rau nws na, es txhob poob rau kuv thiab kuv cov me nyuam. Kuv cov me nyuam no yog kuv yug kuv hlub hlub, kuv tsis tau tsim txom lawv es lawv ntseeg cov niag neeg phem ces lawv cia mus lawm xwb. Mas yog hais tias cov neeg phem no tseem iab liam muab kuv cov me nyuam no ntxeev mus rau sab txom nyem, es muab kuv cov me nyuam no ntxias mus rau sab tsis zoo, thiab tsis tas li ntawd, lawv haj tseem muab kuv ua niam no iab liam txhua yam hauv lub ntiaj teb no hais tias kuv yeej ua ib tug niam tsis zoo no ces kom lawv mus ua neej los kom lawv txhob zoo kiag li, kom cov niag tub huab tub cua no, leej twg tau hais kuv yam phem yam tsis zoo mas kom nej npam mus, kom nej ev kuv lub niag koob lub niag npe phem npe tsis zoo es nej iab liam rau kuv no mus kom txog hnub nej tuag nyob hauv lub ntiaj teb no thiaj tag na. Cov niag neeg siab phem iab liam kuv yam tsis muaj no ces thov lub ntuj thiab daim av txiav txim rau xwb os. Tham li ntawd na.